Ningshilāk haira, laa khamathā, laa kachama laanei, kha Chanio team na leishilāk kahai phākhamatai Jishu ithumli laa sākahai eina Varivarali, akshida Varivarawui leikashi phaningung khangasak remind sāmiluishit kaji shim ithum saikorawui vang sokhami lāka. Arui ngathor laluishitda rāzangkahai saikorali ngathor hiwui ringkaphā salam sādalei. Christmas nganailāk haira, achon nang Sunday la remind sā, Christmas nganainaira ko kaji hi, rākada khalei katongali vao malānngai. Ithum zingkum hi kupsangki jihaoda ara kachichā ot mangā, ngalang ngazār kayākha leida, ramung khavai khangarān kasā mila leisāra, ajakum Christmas hili zanghaora ishi shimkhurva kajila zangsāra. Exam thāda khalei, ot sāda khalei kupkasang, ot kupkasang atamnei, church wui lapai, office wui lapai, shimkhurwui lapai kupkasang kum atam hitharan, saikorali kala khamahai sokhami ngasāranu kaji hila hāngngai. Arui ngathor Tangkhul Baptist Church Checkon-li iya kharenei kaji zangsārala. Ina theikha MU wui katamnaobing shangda khaleida, ishi Tangkhul Katamnao Long MU. Akshi ningkāmilu sai. Akshi ningkāmilu. Ya, si MU li tamda khalei. Ningshinaira, ningshinaira. Manipur University li ishi Tangkhulnao tarākha rātamda, Varivarali kaphā khanuithot kachungkha zangkasā ringphālāka. Fellowship, worship kasā ishi church la participate sālaga mission hili ot mangā khuilaga ot sādalei. Naongarābingna ningsanglāk eina khorumkhavai shim maleilala, thāda phāshang phātālaga akhur akhali shim akha samphangda chili khorumdalei. Thāda restriction tarākha leidalei, achiwui irang shokhai otshot hina. Nathum Bible makhuirāpaimara, Bible thāda open sālala masingzatlu, Meiteinaobingli mathānrālu kaji kathāwui restriction tarākha leidalei, shim mapuna thāsālala. Varivarali shitkasang ithum makhokharum sāpaimana kajiwui ningrin leilaga khanuithot aja MU li tamda khalei katamnao kachungkha Sunday kachida fellowship sāda khalei. Thāda arui ngathor ishi church lila yaothuishang khamiwui vang ningshishihaira kaji hi naongarābinglila chithāda hāngngai. Thuikahai Sunday thang Matthew chapter 5:16 li ngasunlaga "Be a blessing", sokhami ngasālu kajiwui maramli ithum phaningrumhaira. Arui ngathorva 1 Corinthians chapter 13 wui verse 4 to 7. Kha 7 chili matailāk eina, 7 chili ngasunlaga leikashi kajiwui maramli phaningrumngai jina. Leikashiwui maramli matuiki kaji hi saklāka. Thāda ina mili maleishi theila, i hi leikashili kaphāhaida ina tammishaprala, ina tammipairala kaji hi ithum kachungkhana phaninga. Yaokahoma sālaga leikashi kaji hili kahaolāk eina leiya. Kala iwui church member bing katongalila leikashi kaji hili kahaoda okathui kaji mirin hi ringngasakngailāka. Chiwui vang eina thuklāk eina tuipā avava chi meikhailaga mamatuilala, arui ngathor leikashiwui agahur kateomeikha ithum phaningrumlaga, ishi Checkon pāshila leikashiwui master's degree chang makhuirarsālala, leikashiwui bachelor's degree va khuingai jinde. Laga ajakum leikashiwui bachelor's degree kupsanghaora, zingkumva master's degree khuikhavai hotnāra. Thāda leikashi kaji hi ithumli Varivarana sāngasakngaimeikap kaji akhana chi, laga ithumna leikashi kaji hi address makasā masāpaimana da hāng. Varivarawui ningchāngmeikap kaji akha chi khikhala jiakha leishi khangarok. Varivara ali leikashi, kala iwui khongnaili leikashi. Khani. Chuimeikap kaji tuingashit commandment. Ana kasohai. Varivarali nawui wuklung ningyāng tongda leikashi, kala nawui khongnaili na khalatta leikashi thāda leikashi. Yang chili hakkhamei commandment maleilungmana. Nana nawui naoli leikashi, avāvana nawui naoli leikashi. Nana napreivali leikashi, nana nagaharali leikashi. Naongarāna ava avāli leikashi. Yaron ngalāna awui leikashi apāli, awui leikashi avapāli leikashi kajiwui wuklungli khangashei khalei. Leishinaida lairik mapākapai. Leishinaida mapivākapai. Kaji hi, Varivarana mikumoli leikashiwui 10%. Nganālu. Varivarana mikumoli hiyākha leishiya kajiwui 10% naola makāmana jida. Ina iwui leikashiva pali leishinaida khamachuk ningli phaninglaga iwui wuklung khangasheina ali samphang khangai, ali samphangakha nervous kazat. Ya? Iwui naona kongluida khamazuk hai atam, ashida hai atam tharanli iwui wuklungli khangashei. Nao china fever sāda, high fever sālaga nao china soso kachap atam tharan, ina nao chi kachap chi makhāngrarmada avāva i sālala, ava ila wukkhanang naida kachap. Hi leishiwui vang kachapdala. Laga ithumna nao kazāhaoda ina kachap hiya, Varivarana mikumoli leikashiwui 10% la makāshungmana jiko shingra. 10% la makāmana jida. Iwui wuklungna ipreivali leishi, ipreivana ili leishi. Avana naoli leishi, naona avali avāli leishi. Mikumo akhana akhali leishi khangarok kaji hila chiyākha pangakha, Varivarana mikumo ithumbingli leishi chi kayākha pangsāra do? Laga ina leishi hi 10% naola makāmana jida. Mikumo akhana akhali leishi khangarok hi 10% naola makāmana jida. Thākha Varivarana ili kayākha leishisāra do kaji hi arui ngathor chi machuk ngasakngai jin chi. Nawui ningli chi haimilu, laga Varivarana ithumli leishi theimeida okthui theikhavai apong kachungkha eina sāi da hāngda. Number one, khi sākhala jiakha khare sāda, he tested. Mikumo ithumbingli ana test sāi jida. Kathāda test sākhala, ana ithumli chāngyanga, kathāda chāngyang do? Ithumwui ngalemli, ithumwui khongnaili maleishi kapaiya mi okthuingasaka jida ji. Nawui khongnaili maleishi kapaiya, nawui office li ot sākharumli, hipaiya maleishipailākmana vai, maheinamana vai kaji mangavā do? Thādawui shaktā hiya maleishimana kaji mangavā do? Awui acham aram, awui asak avat, leishi kapai akhala masāmana vai kaji mangavā. Laa kashong, yo nao hiya leishipaina yang kaji mangavā do, chila ngavāda. Chieina leishiphālāk, leishipailāk kahaiya azakli yanglaga, cute sāna da leishipailāk kahaili leikashipa hiya pailāka. Kha maleishi kapaiya, shaktā mung katā, acham aram otsak asak avat makhung, chānhan makhunga ali, ina leishiki kaji hiya saklāka jida. Laga Varivarana ithumli chi sāngasakngai jida. Leishipailāk kahaiya ali leikashipa hiya pailāka. Ava thāda leishipailāk haola. Nawui khongnaili ngasoptungda khaleipa hiya nali ngahānngailāk eina, khayāshilāk eina, nali mishai mizāhaoda nala ngahānngailāk, nali leishilāk. Whereas nawui khongnai wuishong pamda khaleipa hiya, nali mikhalāk eina khayang thāda, khararchan masākhuilākrang, thang anida masamphanglākrang. Kha awui otsak, awui acham aram, chānhan lāhan mungtā thuda nali maleishipai. Hipaiya maleishipailākmana. Chānhan lāhanla ningngaila shaongai kaji mila ngavāpama. Chipa chili maleishi kapaiya shaktā, makhamathā, makachāpa chili leikashi kaji tamkhuilu jida. Varivarana ithumli chithāda chāngyanga jida. Ithumwui leikashi kajiwui pangshap hi, wuklungli leikashi kajiwui pangshap hi, step akha kākhavai, mataisang khavai, nali test sāi ji. Laga na test sākhala jiakha, nawui ngalemli maleishi kapaiya mi okthuingasaki ji. Nawui mirinli maleishi kapaiya shaktā, maleishina kaji mi samphakngasaki ji. Otsak rumngasaki ji. Laga chili nana test kasāna da matheila, nana thāda chiva athishurda maleishi kapai mi rāzang jina thāda maleishi phutla, athut khuilaga, ana leishi kapai mi mana ali khi ngahān sārakhala da okthuithuihaira jiakha, Varivarawui ningkachāng china masāthura, John Piper na chi kahāngna. Ina hi pāla, awui lairiknao chi pālaga, yo, leikashi. Ma, leishipailāk kahaiya. Leishipailāk kahaiya, fuli leikashibingna. Fu leishilāk, ya, leishi ahānnaona, ahānnao mathāmei. Azakna cute sāna leishipailāk kahai vamngailāk. Fuli maleishibingna nganamshi, marāngasaklu. Shimli phazat leilaga fuli kashamshok haowa. Kaikhana ngasoping ngasopam bai. Mataisa. Mikumo akha eina akhali Varivarana sāngasakngaimeikap kaja kaja Varivarali nawui wuklungna ningyāng tongda leikashi china first, second. Kakhanepana khikhala jiakha, maleishi kapaiya mili leikashi. Maleishi kapai mili leishi kaji hi saklāka, but it is very easy to love loving people. Leishipailāk kahai mili leishi kaji hi pailāka. Sakkhameiya pa china jimo, Varivarana ithumli sāngasakngai. Ongkathuili miyur chat chat leiya, nali test kasāwui lungli, nawui mirinli, there are difficult people, shepshi tui eina hāngga, otsak rumshilāk kaji, chotlāk kaji, ngashikshilāk kaji mila ngavā papama. Yang? Ngayur kazatli maringkaphā, sāran vāran makathei, immature sālāk kaji, ning nganuilāk kaji, ngarokho kahai mi, rude sālāk kahai mi. Ithum ngasotnao akha lei. Thāda, aliva mi, anava mi kateili yang ana ngashan sāmingnaora, ali amang ngashan sāpai. Ali kateonao ngashan sāra da amlung ngarao meikhao. Ngashan kasā atamli ngashan kasāna khuikathei, ngashan kasāna da khuikathei. Yaman saklākla. Kachangli kachangna da khuikathei, aman saklākla. Ngarokho kahai mi, ithumwuili leiser leira, nana phaningda leira. Arui ina hi hāngman china, oh, ta ningli ungkazang mi, nawui sor, oh, ala chithāda kajila, zanglākda leira da khui. There are difficult people, otsak rumshilāk kaji, pamrum kashi, ngashik khangashikli kachot. Khongnai kasāwui kachot. Ali lui nganaili, lui nganaida vāsang khangarumwui kachot. Ha? Tarākha leisāra. Kachili leishilu chi. Love your enemies kaji chi. Hilāka wo. Maleishirara do, shingra. Maleishipailāk kaji mi, nawui ningli ungzangda khalei. Chiva chi. Na ali maleishirara do. Ali leishilu jida chi, Varivarana ithumli. Kakhaneli, they are demanding people, demanding sālāk kahai mila ngavai jida. Athum agenda ngavai. Athumwui kaphaning mang sāra, yaruili zanglala, awui kaphaning chi sākha cooperate sāra. Awui kaphaning chi masāmara jiakha, a kharāla marāyangsangmara, kharāla marāmara kaji mila ngavai. Mangavā do. Kavāda. Ana kahāng mashungsera jira, mi kateiwui chi khamashung akhala mazang, mi kateiwui khangui mang jira. Chikathā mila ngavā jina. Nawui mirinli chikathā mathei do, ali ni chi, leishilu chi, Varivarana. Ali kho, ithumli leishilu laga. Ali kathānna sangakha panglāk eina mapi mapamla ot sāra, ali kathānli masangthurakha kharāla marāyang. Iwui kaphaning chi sāra jiakha thāda sāsei, kha iwui kaphaning chi masāmara jiakha iya mazangmara. Kachi miyur ngavai. Leishipaila. Leishipaina majimana. There are disappointing people. Miyur khangatei akha chi khi do. Mili ningchot khangasak, mili ningchot khavai kasā mi. Nali ningchot khavai kasā mili. Nali khayak kasā, khayak khavai kasā mili. Nali maishi khavai, tātung khavai kasā mili. Na maleishirara do. Saktei chang, saklāk. They fail you, unfaithful sālāk, nali faithful masāra. Nali sakta makhui mi. Hithā mi hi nawui mirinli leirasei, samphangda leira. Yang, nali maishi khavai kasā, nawui shimkhurli konglui khavai kasā. Nawui naongarāna chop khamathā samphanghaora jiakha masamphang khavai khangarān. Leisei. Nawui shimkhurli thi khavai kasā mi, maishi khavai kasā mi. Chikathā mi chili na maleishirara do. Hi test na jiko, leishilu jiko shingra. Varivarawui standard hi chuina yang, leishilu chi. Maleishi kapaiya mi chili leikashi tamkhuilu. Nawui yangkashili leishilu, saknai. Iwui yangkashili na kathā leishira do, u kasak. Chi Varivarawui standard na jidai. Laga awui standard chili ngahomda ringshap khavai. Awui standard chili khipākhana makashungrarmara, kha ngahomlu chi. Laga thangkha a thākhavai hotnālu chi. There are destructive people. Mi thikhavai kasā. Yang sakmeikap kaja kathei, miyur kathei hi. Danger sālāka. Nali thikhavai kasābing. Nawui ot chi shoimikhavai kasābing. Rānzatda khaleibing. Ali leishilu jiko. Chingri eina leida khaleiya preigahar lungli pom horsangkhami. Chingri eina okthuirumda khalei khongnai chili pom horsangmili kakai khangasak, ningkhama chi khangasak. Ali ina kathāda leishira do, ipreiva iniwui khangashik khangashangli kaikhavai kasā mi a chili ina kathāda leishishapra do kaji hi saklāka kha leishilu jiko. Bible na ithumli kahāng, leikashina ningching haring thei, kala lumashan thei, leikashina mikpai kashi, kala khalat kaso mavaimana, khayāning manganingmana, kala achei arei makathei otsak masāmana, khalattawui vang maphaningmana, kateili malung mavātngasakmana, la malungla mavātmana. Khalāng otli mamathānmana, kha khamashungli mathāna. Leikashina ot saikora phungmi, saikora shitsanga, saikora chihāna, saikora chumi. Chuinaisei, standard hi chuilāk kachanga. Varewui standard. Verse 5 chi matailāk eina. Verse 5 chi yangrumsei. Love is not rude. Leikashi hi ningzing haring theiya, hiya acham aram mazakshimana leikashiya. Love does not demand its own way. Demanding masāmana leikashi hiya. Love is not irritable. Leikashi hiya mili irritate sākhavai masāmana. Love keeps no record of being wrong. Nguihai chi pailāk eina pheomishapa, chimishapa, wuklungli mahaimana. Ana nguihai sālala, pailāk eina pheomishapa, mapheomi ngachangmana. Nawuili leikashi leikahai atam tharanli, nawui yangkashili, nali thikhavai kasā a chili, mapheomi ngachangmana. Paisor eina pheomishapa jidai. Hiya mansaklāk kahai quality akhana. Kali leido, leikashi, leikashiwui source, leikashiwui, leikashi longshok khavai urpam kali do, Varewui mangli leiya jidai. Laga chi pokhuingasakngaiya jidai ithumbingli. Ithumna Bible verse hi mathālāk eina phaptāhaosi kaja, mashoithura. Ithumwui bachelor's degree, master's degree, leikashi kaji hili khuilākra da khui. Ngashang ngarumkashi, otsak ngarumkashi, mi kachungkha leipapamei. Ithumna kharewui atamli kasai kayangkhung atam tharan, ningkakā achei arei khareli leimeikhar chithai. Khare atamli khararnaobingli pamkhong kachika, khanuithotbingna, "O khararnao zatda lei kho," da khayākashi khami. Yang, khararnao rāda lei jiakha shongfa chika khami. Aruihon khanuithot chi maleimasei. Line eina thāda shongfali zatra, khanukli khararnao shangrāda lei chila matheimana, achei arei. Leikashi makhaleiya mi chi achei areila matheimana chi. Chithāda chi. Leikashi khaleiya mi china achei arei katheiya mirinlila ringthuihaowa jidai. Thākha leikashi kaji hiya khayāning manganingmana, achei arei makathei otsak masāmana jidalei. Khalattawui vang maphaningmana, kateili malung mavātngasakmana. Leikashi leikahai kaji hiya complete sānada leidai. Leikashi khalei kaji hiya. Achonthang chang ishi naongalāva paishopawui passport application wui vang eina passport office li tā. Rude sālāk kahai akhava akha pamlei dai chili. Ang mi akha preinao akha rameinao kathā lam them thāda simsailāk eina awui passport wui vang kharā ka khiwui certificate akha vang kharāno. Yang ang mi chao mali kharā lei da. Chim sāpaimana, chim sāpai. As ina manganāralāk. Manganāralāk chi. Yang kathāda chaka rude sā chi do. A office li, ali tolop milaga, yaruili service mikhavai kahaina sei. Laga thāda ana thāda office chair chowki chili pamlaga thāda nganinglaga kharar chukta thāda lei chi. Awui sāran maningmasei kaji ina phaning rude sānai. Khiwuivang do, a leikashi maleisei, awui lungli lukhamashan leikashila mazangmasei. Khayāning khanganing ami ngasāthuihaowa ba. Langsolāk. Ina ali kathāda leishira do. Ali kharar mikahaiwui thili i zangki jidai chi. Ina ali kathāda leishilāk eina khararchan zangsāsi do. Saklāk chila. Mikumowui ning phaning eina phaninglaga saklāka. Kha ali leishilāk eina deal sāmilu jimo. Varewui ningkachāng chida chi. Nana mahaikhana, nawui mirinli langvāt leira dai. Yang, nawui mirinli thāda, hikathā ili irritate sānai, Tangkhul tui eina kathā ningla irritate kaji hi, Tangkhul tui eina kathā ningla kha irritate sānai ve. Mahainalākmana ve, manganāhaimana, ana sāda khalei chi, chikathāwui. Nawui mirinlila thāda, chikathā mi ngavā sāra, i mi hikathā maningchāngmana, oh, hikathā otsak hi, i mahainalākmana kaji mi, ithum chikathā leisāra. Yang, Pastor Asungna mahaināmeikap kaji list, ilila kahānglu jisi ja, arui ngathor chi hāngngai jino, nala machukyangra, nawui mirinli, nana mahaikhana, top 5 kapitālu, kapitāla nawui khongnaili share sālu jisi ja, ili hikathā mahainam kaji leisāra, nathumla. Iwui hāngke, pastor wui hāngke. Arui ngathor ishi church member bingli hānghaonai, makahāng sāpaimara. Ili phone sārālaga na khipā do, da ngahānkharā hi hainanam jim. Ili phone sāra jila. Laga, hi khipā do, da ngahānkhala. Ma number nguihaida sākhala chi matheithura, ya. Ina ali ngahān, na khipākhala hāngphālu, da hāngngailāk jila. Na khipā do, da ngahānkhala, ngahānkhala leilākte. Nana mili phone sāvāakha hi, ala, hi nala, nali khararchan sāvai kharana da phone sāvāhaorala sai. Straight na khipā do kaji hila. Nana ringkha khalei jila chi. Mikumo kho, ya. Kakhane avāna ili yangrālaga miwui, ili yangrālaga miwui khanāli chip, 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 chip da hāngsang hila. Hainala ungchim. Hainala. Ili yangrā jila. Oh, Pastor Asung ya chim miram thāna lei da kahāng sālapai matheim. Kha ili yangrāhaila khanāli hāngsang ya. Khi, thāda hainala ungchim. Nathumna chithamraolāk jida. Kakathuma pa, achiva hāngsārao ina mahaina tong. Kakathuma pa. Phazā khuilaga yarui mali. Hi, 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 mahaina jila hi. Hainala hi. Mayang leili lairik tamzat leilaga, ina hiwui vang eina iwui roommate akhali panglāk eina kharar kahai chi phungung jila. Athumva hi, bak gok sālaga thāda phazā khuilaga. Mahainalākmana, irritate sāna. Chi masāmarasai, khiwui vang chi sā ji do. Aruihon khararnao kachungkhana chithak sāngai, kha khararnao vali makhararleng jila. Kathāla, ya. Amei, avā, ava, masālu. Mahaina, mahai, chikathā mahaina mi tarākha lei. Chi hāngngailāk jino. Khamatei avāna chirup kashaibing. Chirup shaila tot tot shai kupaorala sai. Yaruili chirupnao shai kapangnaoli chichāpailaga, meikhut thung thung shong sālaga kapam, da kathanlaga. Vālaga thāda khavaili vāshirshanngai. Irritate sāna. Mila nganamkashina mapampai. Ya? Chikathā mila tarākha leifu jina aruila. Kaphangāli. Hipa hiya chotchao. Bank li vānganinglaga queue eina angthor eina khanganingdala. Lak, lak, ithum queue kasā nganingdala, lak, lak, rālaga thāda ithum mangāli, lak, rāzanghai jat. Laga matheira exact nao eina ya, thāda rāzanghai jat. Chili nao khavai naona jisi ya phai. Awo ayina jisi thāda consider sāra ya. Thāda rāzanghao, ai, nao vai lei, kasā ngamang ni ram rāzanghao, awo kasānao, ayi kasānao zanghao. Kha, yaronao, ya? Or, ngalānao, lam. Thāse lipstick khumbing eina dailaga, miwui queue rāmakānla, lak, rākazang. Laga matheira exact eina rāngan. Shaongailāka iliva. Irritate sālāk jino. Chikathā mangvā dun thuma. Khangatei, hipa hila irritate sāna. Church kālaga offering makhuikhala. Ili irritate sāna ko. Offering khuirālu se. Ha? Church kālaga ushers bingna ngashaira. Oh, ushers ma khi theiura, na offering makhuirāmana ji. Ngashaira kha matheira exact eina kapam. Hila irritate sālāk, pastor akha sāda. Offering khuirālu. Ha? Church kālaga kathāda offering malaipaira khala sai. Gari kathaobingna theira hipa hiya. Traffic jam li tang sāmei mangāli car tarākha leihaola. Ila chieina car, iwui mangāli car leihaoda ila ngasāngmaina. Khanukli rālaga ten, ten, ten rākakhong hiya. Thāda khamong shonglaga tāshirngai ka. Ta khiwui vangla va. Hi traffic jam sāda rā, hi traffic light sungbing eina leidalei, mi car, iwui mangāli car tarākha ningdalei. Ana khongda i zatkapaila maningmana. Sense makhalei. Tarākha khonshi kachupla gari thao zatngavā jino ithum pastor bingla. Yang gari kathaobing. Phaptālei da khui. Irritate sālāk jida. Thāda khangachā theirala sai mangāli gari shoihaida leida jam sāhaida pamkahaina ji. Ila thāda shongfa chili ngasāmngai maningla. Kha thāda khanukli yang eina rākhong tharai. Bazar li tālaga ara parking space hi maleingarokthura. Achon tangchang bazar li order katā rora tālaga Polo Ground chili. Thao zanghaina full parking chi tong full sāhaina. Gari pankhavai riyang zatlaga space akha, gari akha pamkasā hi shokhaora da hi. Back sāphok haina chieina, oh, a shokhai i thao zangra da ngarai pam chi. A shokhaina rālaga a shokla da vut. Praise the Lord, jipaila jile. Thank you, Jesus, jipaila se. Car chili ina khonshi chuptāda khalei chi, ei, kuingai. Kharar chupngai jila yang. Yarshe, yarzik. Mahaina kapai mi kachungkha lei kha. Varivarāwui tuina kahāngmana, chikathā mili na maleishirara do, jida ji. Maleishipailākmana vai awui asak avā otsak chang ya, kha nali maleishirara do. Hikathāda sor khangasai leiko ithum mirinli, nawui mirinli leiko. Pastor wui maheina, maheikhanā, tarākha hāngngairang thur, aring thor, kha nawui hānglu jise nawuila tarākha leisāra da khui. Nana maningkachāng kachungkha. Ngalānaobingna, yaronnaobing, athumna makachak yaronnao yaothuirai jiakha mapamngasakngai. Ha? Laga mayarnaobingna pikha mang jo jilui. Mapamngasakngaina, thingasakngaina jiakha, heingar semshai shila da hāngsangluifa. Sānglai, sāngkapai atam kazang ot mang hāngsang. Maheina, maheikhanā. Kha chikathā mi chili heina kakhui, leishi kakhui. Saklāk dei. Kha Varivarāwui tuina ithumli chi sālu jidei, chi Varivarāwui standard na. Varivarāva leikashina painting kahaiya Varivarāna, kala ana semkhuihaiya sakrin, ana semkhuihaiya, awui zakyuikhuida semkahaiya mibing, aring shun, ashama next session li ina hiwui maramli matuira. Varivarāwui zakyuikhuilaga semkahaiya athumbinglila, Varivarāwui leikashi chi mankāngasakngaiya jidei. Leikashi chi leilaga mibingli leishi khamaron, mibingna yangrālaga, leishi kapaiya mi lāka, kaji hi kachiwui eina rākhala jiakha, nana nawui, nali test sāda khalei chi fulfill sākahai atam tharan leishi kapaiya mi sāthuihaowa jidei. Nawui khongnaiva chi, maleishipailāk kaja mipa chi, nana ali leishi kaphok atam tharanli ala leishi kapaiya mi onthuihaowa jidei. Maleishi kapaiya mina da thāda ali note thāsāraiakha, awui mirinli ava leishi kapaiya mi maonlākmana. Kha maleishi kapaiya mi akha kathei eina nana ali leishi kaphok atam tharanli, a hila leishi kapaiya mi ngasāthuihaowa kaji kathāwui vang kaji hi Bible na ithumli chi kahāng sāna va. Proverbs chapter 18 wui 13 li kapā atam tharanli, "One who gives an answer before he listen, it is foolishness and shame to him." Mi akhana nganā, manganākhuiranglakha, ngahānkāakha, chi awui mangkhama otsakna, kala khayā khamalāna. I gari thaolaga mei khizatda khalei tui meida, iwui parking lot ngapai thuihaida. Kha awui urgent sālāk kahai needs leisālapaiya jidei chi. Chiwui vang eina, number 2 li, Varivarāna test sāi kharepali, number 2 li, Varivarāna awui needs chi phaptāmingasakngai jidei. Ithumbingli nganāmingasakngai jidei. You listen. Maleishi kapaiya mina kha awui khi maram leida ana iwui parking chakka katot tarākha paithuihaodo kaji chi nganākhami atam tharanli, iva thāda shopping vāki chiwui vang katāmeida, parking chi khangaraimeida, ava hospital li nao thiki jihaida ali rush sālaga hospital zangsamphangki da khalei vang parking darkar sālamo, ana urgent sāmeikhar sai jidei. Thākha iwui ning, oh, as mayang ina malung vātkahai chi yonhaira, malung mavātsā chi phāra dei. Urgent sāmeikharlaga kaji chi phaptāngaroknaowa. Chi phap matāranglakha malung khavātbing hi khipā dei, khipāna jido, Bible na kahāng, Proverbs na kahāng, Proverbs 18:13 na kahāng, ava mangkhama mina, kala khayā khamalāna. Hi Varivarāwui standard na ishingra. Chiwui vang eina, khongnaili maleishi kapai mi leila? Khiwui vang eina hi maleishipaithukhala chi nganāmilu chi. Laga phaptākhami kaji hi darkar sāya. Nali phone sārālaga na khipādo da kahāng hi, chānhān makhunga mi ngasāsāpaiyo. Chānhān tui awui, chānhān lāhānli paolāk kahai mi ngasāsāpai. Wuklungva tharzari kahai mi, chithā mangavādo ngavātla. Oh, ningva tharna chi, kha awui chānhān hi pom pom hāng chi. Mi awui chānhānna mili khamazā kahai tarākha lei kaji mila ngavāpamdala. Ha? Ithumwui kasakpava, awui chānhān makhungwui vang eina, a hi rude sānai, a hi mi mangatunmana da khuithuihao. Awui, ali manganāmila, maling sonaola masākhuithu. Khararchanla masākhuilākthuda, masāmilākthuda, ava mirinli leishi kapai mi maonlākthu. Kha na ngahānmi thunghonwui ala mirin hi onthuihaowa, laga leishi kapai mi akha onthuihaowa. Number 1, nana a khipākhala da phaptā, ning tharlāklamo kha, chānhānli thāda maungkatālamo, awui tui shikachinli maungkatālamo. kaji phaptāhai atam tharanli nala ali leishiphok haowa. Chieina naungsānaobingna hāngmaron, chieina naungsānaobingna, oh, mipā chi ma, chānān mung tamkho, as, mangatun marāmana, chieina nana, ai, ngatunlāka, aja areila theilāka. Katui khamatui hi thāda ngarok khavai eina kashok mavaiwo. Da hāngmi chieina akhapana leishiphok haowa jida. Thākha hila leishi kapaiya mi akha ngasāthuihaokho. Yang, Ruth sālāk kahai mi maningmana, ina nganāmi kahai atam tharanli, a hila leishi kapaiya mi akha sāthuihaowa. Ningwui thangkhamei chili mashun makhui kathei hoi, kala chānhan khamathāna ngahānngaimei ngasaka. Chili chi Proverbs chapter 16 wui 21 li. Ningwui thangkhamei, the wise in heart will be called understanding, and sweetness of speech increases persuasiveness. Nana tui kahāng kaji hili pangshap tarākha leiya. Leishida kahāngka, malungvātda kahāngka, kaji theipailāka maningmana yang. Ina nali tone hila important sānaiwo. Tone hila. Nana tui zakkashi hāngka jilala, tui khamathā hāngka jilala, zakshilāk kahai tui chi tone leishilāk eina hāngkhava nganāshina machimana. Ang? Praman sāda, oh, na maringphāli, kaji eina, na maringphāli, kaji ngatei. Tui akhamang e, kha tone khangateiwui vang eina, hey, na maringphāli, kaji eina, na maringphālei, na maringphāli, da khangahān ngatei. Na maringphāli, na maringphāli, tone hiwui athishurdala, ithumwui khanāli nganāphākhamei, nganāshikhamei ngavālāka. Chiwui tui maida. Chiwui vang eina ma tone pa chi machānāmali kha, awui tone chi a wuklungli chithālākla kaji pa hi manganāmiranglakha eina tangda, nawui chānhan lāhan matheirang, matheithuda, a hi zakshilāk kahai mina ava khon chuilāka. Maleishipaimana, chithuihaowa jila. Chithāna judge sāya. Chithāda judge masālu. Rida a khipākhala chi nganāmifulu. Kaji chi kahāng sāna va Bible na ithumli chi kahāng sāna. Leikashi kaji hiva root masāmana. Miyur chat chat leikho, ithumna phap tāngarokra, phap tāmira. Vareshinao ithumbingli Varivarana chi sāngasakngaibing. Philippians chapter 2 li kapā atam tharanli Khristawui eina ithumna example khamathā kajiya, Jishu Khrista ava, awui attitude hi, a Varivarana thālala ana awui demand, awui right chi demand masāmana. Yang? He made himself nothing. He took the position of a slave. Philippians chapter 2 li kapā atam tharan. Chino. Maleishipaira do chithākha, leishikapaiya mi akha khangasā kaji chi, chili kharāna. Aja hapta hili ina homework akha milaga hi hānglaga kupsanghaora. Homework akha mingai ishi church member katongli. Aja hapta hili ungsāyangsersa, nawui shimli lapai, office li lapai, khavā apam kachivali lapai. Nawui azingli ot sāda khalei employee bing lapai. Athumli leishida deal sākhami. Athumli nganākhami, phap tākhami. Nawui azingli, nawui office li, nawui peon pa chili jaos, nawui chowkidar pa chili jaos. Ana nawui room la chotlāk eina sāmathāmiching, nawui office chi tharzar eina haimiching. Laga ana tharzar eina haikhamiwui vang nana acknowledge masāmilākma. Ningshinara kho dala mahānglākma. Maleishiyanglākma. Thāda iwui azingli kapam, iwui raona da khuilaga pamsākha, aja hapta hiliva chi homework mingai jino. Office li lapai, shimli lapai, kali kali lam tem. Nawui school li lapai, nana mahinalāk chi, maleishipailāk chi mi akhali leishikakhui. Nawui khongnaili lapai, nana maleishipailāk, mahinalāk nawui hipashi kaji pa chili khararchan sākakhui. Nganākhami. Nali test sāda khalei chi, chāng yangda khalei chi, nana nganāmilaga fulfill sākakhui, mashungkakhui atam chi, aja hapta hili sāyangsa. Office li lapai, khongnaili lapai, shimli lapai, hipa ya maleishipailākmana, awui khararchan nganākhami, ali leishikhami. Hostel li lapai, ya? Sipai ya mahinamano kaji mi chi, hina khuikhavai hotkhanā kaji hi Varivarana ithumli sāngasakngaimei kaja kakho. Varivarana ithumli somida, arui ngathor rākahai ithum katonga leikashili bachelor's degree graduate sāhaosa kaja, master's degree wui vang pursue sākhavai zatphok haosa kaja, plan sāmānhaosa kaja, ithum hiya Varivarana sāngasakngaimeikap kaji awui commandment, Varivarali leikashi, kala iwui khongnaili leikashi, yangkashebingli leikashi kaji hi fulfill sālāk haora. Leishi katheiya mi avava sāda okthuisa. Maleishi kapaiya nawui surrounding li, nawui khongnaili okthuida lei, tarākha okthuida lei, nawui office li leida lei, maleishi kapaiya. Shakta maleishi mahaikhana. Kha leishikhui khavai hotnāsa, chi Varivarana sāngasakngaimei kaja akhana. Varivarana somiranu. Amen.